Ush. Tuhan Yesus! Tuhan! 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 Aku Tuhan! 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 Aku Tuhan! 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 Gempa bumi dengan magnitudo 6,0 mengguncang wilayah Tapanuli Utara, Sumatera Utara pada Sabtu dini hari. BMKG menyampaikan bahwa gempa ini tidak berpotensi tsunami. Sato kintan maparukilon mi tutuhani pasahat mahol somu nang dohot lungun mi habosima huasoni Tuhanmu daging tondim saira Jesus do tok tong parto gimi marukil ho ditikina ungsalpu ni rohami dan lonong ho nanggu malu sang laut ai debata dodongan Oras madiamu akadungan
Aka dong aku saulaon di kantor pusat HKBP. Songoni manang sudi aka ruas ni HKBP di Tapanuli Utara. Dohot ruas masyarakat. Nah dong di Tapanuli Utara. Sini roha ma dihamun do dame nasian tuhata si paluei. Dung heheau nasugut di Jerman migor hujaha berita sian WhatsApp ni inang urusi matupang di Piaraja. Nama sa lalo di Utata nasugut. Jalau bereng sian pakorhon ni akka goncangan ni lalui di kantor pusat HKBP bahat donasiga di bagas ni purus bahat nasiga di museum nadong di Sekolon jala tupa gudang dora di akka bagas tabi do di akka kantor-kantor nadong di Tapanuli Utara. Kamu kadongan mula masa lalo songonon boido tubuh akka suku-sukun dumu tu apor siau alai ia lalo sada bencana alam doi naso tarabati hita alai narikot adok dia porsiau tema di ramoti de patado akan porsiai uju masa lalo tong mahita hot mara porsiau na di ramoti si peluai doita tatangnya koma pamaretata niuluhon yang bupati Dr. Andus Nixon Nababan MSc asa margugo na sida niurupan ni pemerintah pusat laho mangurupi ita rakyat pature-ture akana siga pakorhon ni lalo songon huria na tahu patupa ulaon diakonia pakubasion tu akka na makarikoton pangurupion di hamamasa ni lalo dengan mahita masih urupan mangurupi akka ruas ni huriai do takka masyarakat so ikon manukun hapor siaonna asa bui na sida makilala na ditongos tu hatta do huriana HKBP rap bekerja sama dohot pamareta songoni manang aka lembaga masyarakat lahu mangurupi aka masyarakat tangubi akan apunggus na gabi mengadupi hamaolon di nguluna pakorhon ni lalu lasrohanu mangula inang kadep padita Deborah Urada Sinaga laho patupa aka ulaun diakonia nomor 2 mutu hama masa ni lalu masih rupa mahita nasa na tau patupa ka si patupaon tudongata jolma iras mahita laho patupa ulaun diakonia songonima sianau padita Dr. Robinson Butar-Butar Epurus HKBP Horas